no no chini ho kai to ham bay rizao no no chini o kai to no kha bay sansar no samai chino to na rekha ngày thop mang o sing saro chừng nó nâng lên tu buka ham bay rizao Sensar simia, chokha simia, nang le bebag ni bugra, no no manay, cheng le ham sakha, nang le chini yafa, hamba irvaya no no kaito, hamba irvaya. Hamba irvaya no no kaito hamba irvaya hamba rizao no no chini ho kaito hamba rizao no no chini o kaito no khambai sansar no samai chino to na rekha nai thop ma o sing saro chino nang le tu buka hambai rizao Kai tor mini kogro khana wi tom khi cheng le be bag no manai sing sa ro theibo chini kolale thei playa lang mano manai hamba irvaya no no kaito hamba irvaya hamba irvaya no no kaito hamba irvaya hamba rizao no no chini o kaito hamba rizao no no chini o kaito no khabai sansar no samai chino to na rekha nai thop ma o sing saro chino nang le tu buka hambai rizao hambai rizao Japanga kai to ni sama
kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nanai kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri
hamsa mengkeri simia mas ma komornai kok khanai borok ni langmao khe hamsa mung phaibo hamsa mung phainai simia ayo kolokbo nai Poito krak khebasai tonai rokni bagui mol brum brum kathang tongphlainai sokat khatijak jengjal birman amjok mungrok bai nini poito ta sekjak di kathang tongphlainai sokat nono naisingui tongo Pandani pelawo olang mani khorang pandanai tonai jotto khapani takuk te bukhuk sono ang hamjak ma te chibai ro witini pandawa hain hai lam sokjapio belake hambai o pandano nai tongbai jamani bagui ama hai kheno o pandano nai nai kaitoni kok thairokno khnaragui tongbai jadi norokno phalawote bo toroi logui manwana jeng tini khe khnalainai phunuk jakmani remtham tangchi sanismi tangchi brui jorano tui subrajisu bini bebak poito khlainai rokno sahori tongo poito krak khebasai tonglai sidi hnai bo asom sakya daktino phainekha sikok phaitui phaiano bo kebo saiman slavia kebo phaipaisnai poito khlai krak khebasai tonai rokno bo molbrum brum ni bagui bini logibo tolangui thangsinai poito krak khe tonai rokno kaitoni nokthar ni thongse snamnai hnai sobo borokno mol brom brom ni bagui tonjaknai thai rwnai abo tai kamaglak bo o kok samarokno jeng bukhani khunju baise khnanani nango khola kathar kok samano jeng khunju kaichamoino khnalayana bo je sabo abo bebak kubui o kok thairokno tui jeng tabo kaham khe tabo khnalainai srunglainai tamo khe sabang dangsa khnai bukhana sakang tiar khlai nalaigrana
Khnawi tangani khapani kichino ang tirini o lamani kharang pandawo mothani sa subra Jisu Kristoni mang katharbai haina hai khapang yapari lamsok japio kiching tirini pandawo khechang khnalaibana teisranglaibană wanshoklaibana semai katalni phunuk jakmani bijab rem thani tangsi sa ni simi tangsi brijorana taibe khnawi tangani khapani kiching chung puila sukang oro phunuk jakmani bijab rem thani tangsi sawat tuma sijak tong khuk tangin dalai krasiona oro sangam hai ke sijak no lagi cing khnadi ang dakti na phainai kaplai ngi motok man mano khorok saphana segei manya tui khe nini thani tong mano kaham khe tongdi nei chung oro sijak no layo dakti homani abo tabok na homa kokya tamo khe abo achom sa homani kokse bo phainani jorano borok Simon Sok by Glak homani kokse omo khnai tongani khapani kiching subra Jisu Kristo bo phro phainai phaiya abo ke bo Simon Sokya tamo ke bo achom sa phainai bo tabuk na phainai homa kokya omo bo achom sa phainai homani kokse omo oroni dakti homani khnai tongani khapani kiching o smai na mothani khatungmung toma smai homale subra Jisu Kristo mothano thum phainai asmai tekto kotono motha naisingya tomano naising hamale subra Jisu Kristo ni tewaisa phaimungno molphilei tisa phaimungno tit bisap remneni tangsi thango bosau जों khatungmani asal kahamno naisingde tui omhaike tongui tongna bagui phurungjago asalosini kaitor kotor mothanaisa subra Jisu Kristo जों sasakhe nokjaknai neichung oro seijak nulayo tit bijap remnaini tangsi thawo khnawi tangjanai khapani kiching Philadelphia mothangkha kha srangjak mothani mari o mothani kaitorni kokthaino phirokjak o mothani borok kaitorni kokthaio borok phirokjak kaitorni kokthai satikhe borok tonglaibayo o motha Philadelphia motha mulphilnjak thani khopjaknai khnai tongjanai khapani kiching Philadelphia motha hai tini motha kaham kaitorni kokthai satik tongnai motha subra Jisu Kristo mulphil phaipru khobuitlangnai o boni soi kubui motha bo mulphili tisaitlanjaknai khnai tongjanai khapani kiching tabo khechung phunuk jakmani bijap rem thani tangsini yo thanglaisiona oro tuma hi sijak tong जों khuk tangin dalai kranai oro sangma haike sijak nonglaibo kaplai ngai rokno ang ani kaitorni noktharni thamba snamnai bo aroni thangplai glak bo angboni sakabo ani kaitorni bumung seinai ani kaitorni kamyongni bumungbo seinai a kamyong wngkha Jerusalem katal abo chuknohani ani kaitorni oroni ongkhorei phainai angboni sakao ani mungkatal bo seinai neichung oro seijak nolaibo kiching tini Philadelphia o thamba kongnoi tongkho abo tabokbo joto borok thangkha khe noguino tongkho kongsakhe Byzantine motha hathai rukungo tei thamba kongsa eba motha khungsa tongkho buphangrokni bulungo abokhe abo johonni phruni kamyongni tongrokmani khnai tongjanai khapani kiching kaplai wnai rokno ang ani kaitorni noktharni thamba snamnai nei subra Jisu Kristo Philadelphia mothani borokno sao motha se komorui thangphano tongphlainai thambale tongoino tongkho tongnai rem thani tangchinigo samani kokthai abono chukhani borok wngnani bagui poito khlainai rokni thani bisa abo bai o hano kalai sakhe laimannai bo wngkha tei lulelia thamba
tamake kaitonni bisa abo bo je sathayo phano thangi mannai aboti haise khnai tongnai khabani kijing nung subra Jisu Christ no poito khlaika khe nung bo je tuima hai khina yang ayang thangi mannai boni sakao ang ani bumung katal sinai nei subra Jisu Christ sawo omona boni mung jini mung katal kri bo sawo boni thani mung katal tongo abo bo chungno ronai nei khnai tongnai khabani kijing phunukjak mani bijap rem thani tangsi thawo chung seijak tunglaio khunju tongkheba phola motharakno samana khnadi nei khnai tongnai khabani kijing a motharok jotono bo boni kok tongmano ruwo abo a mothani bagui rjago phiatabu chini bagui bo o kok thai chung rojak laibunu tonglaio khnai tongnai khabani kijing chung tabokhe Laodikia mothani thani Kristo koktun sihor manina tiwi khnalaisnai chung asuk tangma tangsa khnalai phalaikha Philadelphia mothani kokrona tiwi chung Simon laikha Philadelphia motha hai motha nonu subra Jisu Kristo mulphilai tisaitlanghnai te Philadelphia motha haini bororok nonu bo hamjago te chung abahai wngthai kiching nung bo a mothani bororok hai wngdi kaitoni kok thaina poito khlainai wngdi tabokhe motha hamya Laodikia mothani kokno tiwi chung khnalainai Kristoni koktun kangsini bisingo Laodikia motha no romanina paithakni koktun Laodikia motha no subra Jisu Kristo koktun siwi rohormani Johonni bisingtui abono paithakni koktun o kamiyong no Antiochus se Kristo bisi ranui dokjisa nisimi ranui brijidok jorao snamui tisao bomono homale Laodikia kamiyong no Seleucus wngkha Alexander ni sengkrak bokhorok bono Syria no yago nao Lysimachus kheba Asia Minor wo eba Asia Minor no yago nao tamokhe Seleucus boni phaiching thangsai boni kisa hano nai paikha a kamiyong bu a najak thani wo khopjago Laodikia wngkha Ephisni mail kaibrichi hakchal salkabai phaiching klaio abo Lycus tuisa wo klaio a tuisa mindar tuisa wo khowiyo abo Phrygia ni duglamo klaio abo belai kwarma teirukungni thaio klaio tini abo baikrujak wngwi tongo o kamiyong Laodikia kamiyong ni mung Antiochus ni bihikni mungwi rojak manise Antiochus ni bihikni mung wngkha Laudik asuk kamiyong kwbang tongmani bisingo omono mung hamya kuk omono mung wngjak kuk hamya o khnai tongnai khabani kijing Laodikia bai Phrygia songrukni hathai kwcharo Phrygia songrukni matai no kotorma tangjak tongo abo bebak nini kwcharo klaio paifal thai aro kotorma tongo Laodikia belai rangri kwbangma tei bebak phaichingono o kamiyong belai khe chasajak Jupiter eba Zeus wngkha Laodikia ni kwbang kuk bororok suribaimani khulumbaimani matai Jupiter bai Zeus a kamiyong ulobo khe bangla kotor wo klaiwi komorui mathangkha Laodikia wo ri belai paifal wngwo aroni rirokno bwirok paiwitlango phalibaio nung baikrujak Laodikia kamiyong no eba a kamiyong o tongtutui gana gini ni
하타이럭노 나허르칸게 능녹나이 콜로시바이 히라폴리스노 능 노허르와나 아로 아스크니 뜨이묵러 똥고 콜로시올레 아스 거머멍 녹작 탈리아세 तामुखे हिरापोलिसोले काहामखेनो कमरमों सक फाइख्या कमर जाखे जों ताकफानो थांखायखे नुकनाय बर'रक काहामखे नुकना खोनाना बागै आर'नि आ हिरापोलिसनि हारपेक नावै बरक मकलो खुंजुओ सिल सिल लायो सुब्रा जिसु ख्रिस्ट बरकनो हामिया होनो आर'नि बर'रकनो bo borokno sananayo borok mokol siljaknai bithi mannai te abo borokno mokol phiyogui ronai nei khnai dongnai khawani kiching tabo kheseng khnalaisyono phunuk jakmani bijap rem thani tangchi boriyotma sijak tong abono oros jeng sijak nulayo kiching laidi kia mothani swarino hai nei sihordi amen okok sao bo kaham khe kok kubui sanai kaitonni snamarokni bere boni yaphang nichoro sijak nonglayo kiching elembago oro simino cheng noglayo boni mung amen hanai khanai donai khapani kiching omo kristoni bumungno kristo jisuno amen honom bible te aijai bijap remdok jibani tangjidogo abo khuk tangna nango abono saimanna hangke aro amenni kaitor hanai aijai bijap remdok jibani tangjidogo sao aijai bijap remsini tangchukuni kokthai poito abo amen che korin bijap kangnaini remsani tangni jiwo jeng khuk tanglayo te noglayo tamni hinba kaitor beba kok romani abo boni bisingtui I ungo awani jeng kaitor no jengsa saklaina bagui jisu kristoni bisingtui amen hanlayo sobra jisuno amen boni paithani kok te tongo bon alpha te bon omega kaitorni sumaino nangruphainai bo simino suba male a alpha te omega sobra jisu kristo amono laidekiani borok Simon Baitheng nei bo nayo bomono male sobra jisu kristo alpha te omega abono bo laidekiani mothani borokno Simon runani muchungjago kiching tamni hinba borok kristono kaitor hanei poitoklaileya khnai donai khapani kiching sobra jisu kristo se kaitor te bono nono ano ohayungno nokhayungno snamnai te bonaibo a sobra jisu kristo baithang bo bono borok bai surijak thung abo bonayo kubui sanai nicheng oro noklaimani thaiching seng khuk tanglai phru omoni bisingtui sananayo o kubui sanai kok thani bisingtui jisu simino bebak phiyogui phunugo tei bebakno sawo sobra jisu kristo simino bebakno phiyogui phunugo tei sao tinino sal belai kubuino knana tukha kiching tinini o mol o jora o sal belai kubuino knanani tukha sabono jeng poito khlailaiman laisinai chaya lama talangna bagui chaya phrungphai bai borok kwbangma tongmani joraobo kubui sanai sanole jeng noklaiwi mankho khoroksa tongkho kubui sanai bongka sobra jisu kristo kiching tini nang mothano suda kwbangma thaigo poito khlaimanliya angui tongkha tamni hinba sangsar sumsok belai khe hamya angruk angui thangui tongo khnai dongnai khapani kiching kaitorni snam marokni bere bose yaphang neichongra sijak noklaibo abo sobra jisu kristo laidakia mothani borokno samanikok omo sananayo bose snam naisa nei au khnai dongnai khapani kiching thaiching ang sakha sobra jisu kristo se kaitor bono nokhayung bai hayung tei nono ano chung chottono snamnai
tatal bangruk ma jorao bo tongo suba male subra Jisu Kristo khnai tongnai khapani kiching jeng phunuk jakmani bisap rem thani tangsi bani smi tangsi dok jorao tuma sijak tong khok tangai nai hor laikra siwana ora jeng sijak no kiching nang khlaimarokno ang saimano nang kasang boya kutung boya nang mungsaya ke mungsa engthung ang busukse naimani nang tonluk kutung boya kasang boya aboni bagui ang nono bukhukni ongklai khibinai nei orosung sijak nolaibo abo subra Jisu Kristo laida kia mothani borokno samani kok kubun motharokno Jisu sawo ang nang samang khlaimarokno saimano hnai khnai tongnai khapani kiching abo bo samang kahamni kokno se saimano ni sahorna naibo sana naibo bo borokno samang kaham tangboyo nei kaham homani se aboni bising tui oroni bo o nini samangno ang saimano nei samani bo hamya homani se ngi tongkha kiching suba male subra Jisu Kristo oroni samung rokbu hamya mangse khnai tongnai khapani kiching tungluluk kokthai soi kok yareng tongo te a jorani borokni bagibu kok yareng tongo ha lenja jawo a kamyong laidekia kamyong engphane tui manthokya khnai tongnai khapani kiching phrigia hathai rok kusukma a laidekia kitingui tongo aroni tui rior khlai drobokhe a phrigia hathai ni tui rok tuimukni riori 5 drop frule belai kasang mase nongkhe bukhase kasangnai tamokhe okni hasal thangte thanangkhe rior khlai thangmaya gulokhe a tuirok tungluk se ngi payo awhai tungluk belai hamya khnai tongnai khapani kiching tui tungluk nang nongui naidi bohok se deraronai laikas tuisa khui kerengui roimani mindar tuisa aroni tuike tui kutungma hokuse kasawi tongo asuk kutung khanai tongnai khapani kiching a tarkini naikol phang a tui kutung no samango se tini phanangui tongo asuk tui kutung aroni tui kutung no khogui laidekia kamyongo tolang thangkha engkhe sogya khosani na tongluluk kese ngui paiphiwa langkha laidekia mothano subra Jisu Kristo tongluluk hanfru borok kaham kheno saiman laibo Jisu borokno tuma hona naiwi tongkha abono khnai tongnai khapani kiching kwangma tini motha tongo tungluluk motha kutung buya kajang buya borok tui tungluluk nongjaklai kadukma romoi aboni bagi borok saimanjak a tui tungluluk nongkhe tuma engya a tui kajang nobu yakaro kutung nobu yakaro kajang bu ngui tongya kutung bu ngui tongya khnai tongnai khapani kiching a borok laidakia mothani borok a tui no manlai phurukhe tungluluk ngui payo te abono no borok manung layo te aboni bagi no borok bohok rok bu belai deralayo borok rok baksaba tui kasang nungo te baksaba tui kutung nunglai bayo tui tungluluk abo kaham ya kiching subra Jisu Kristo sawo o motha kasang buya kutung buya bomo male laidekia motha bo abono bukhukni ongklai ronai ni sawo khnai tongnai khapani kiching nang laidekia mothani borok hai ta angdi a Philadelphia mothani borok hai se angdi hakhe nang subra Jisu Kristo bai kaham honjarnai te nang
mol philei tisai tlangjak thani khopjaknai tini sung asuk nok khnalai gresnai kiching buskani panda malalai phisiona apro chung tebo kaitani koktharang tebi kaham salainai sranglainai teboni hamriya sarlainai kaito nangmai tongasthang hambai খাপানি কিচিং বেলাই কে হামবাই অ পান্ডানো নাই তমানি বাগৈ তে পান্ডা পায়া সাক্ষা লগৈ কাইতানি ককথাইরকনো খনারগৈ স্রংরগৈ তমানি বাগৈ বেলাই কে হামবাই जों तिनि खनालायखा सुब्रायजि सु अंखा बखा बेरा सुखै माननाय जात काइतर बिनि थानियाव से बेबागनि फान ब जे सावो आबो ब बेबाग खलायो बिनि थानियाव जों बखा बसाक फला रागमा याफार दंलायनानै सिमि सिसिनि सामो फायदि बनस जों बखा रैनो हामजागलायानो मन लायवानो बिनि बागै सामंख्लायलायवानो बदाक्तिनो फायै जोंनो नाफायसिनायखा दाहाय देखलिया तियार खेबतांलायसियानो जों ब फायना सिगांनि बेबाग नांफायनां होनमा कग्रक बेबाग न नाङैनो तंबायखा बयतो क्राखे तंलायसियानो फायदि अकक थायरनो ति जों तब कायतानो हामबायलायनाय ते सुरिबै पान्दाना माथागन बखाक थांलायसियानो सुरिनाय आफा कायतानो बेलायखे हामबाय निनि कक थायनि बागै नों जोंनो हायनो हाय तिनि कक थायनि बेसिंतै मैतो खलाय रखा नों दाक्तिनो फायसिनाय जोंनो जत्तनो ककसारो काहाम खे तंलाय सकदि नायसिङै तंलाय सकसिदि आं फायसिनाय होनदों साइतंग पान्दा नायतनाय जतनिनि बसारकनो चुबादि साकसाकनि सुमसग्रक जाया सुग्यारकनो याकारै ननो नायसिङै तंमानानि चुबादि आफा ताय बरकनि नकनकनि बेबाग जोंजाल बिरमान रक नरै sakka ham tongra woi no barok na hamari bai khoboi tongri surima jisne ung besana amen belakha hambai kapani takukte bukuk song jottona opandana naitamani bagai जों दिनै आसुगनो खोनालायग्रासिनाय बसकांनि पान्दावा हाय हाय मालाय लायफिनाय काइतर ननो निनि नगद जत्तनो हामारि बाय खबै तलांसिथों हामबाय हायदि थांनाय पान्दा फुनुक जाकमानि बिजाबनि सोंमारिनि साख्लाय मुं खोनालायग्रानो थांनाय पान्दानि सोंमारिनि साख्लाय मुं ओंखा दि फिलाडेल्फिया मथा खाबांनि किचिं हायदि तिनिनि सोंमारिवा हाबलायवानो तिनिनि सोंमारिखे फुनुक जाकमानि बिजाब रेम थामनि तांजिनियो गोप्लाय ओंनायरंनो नकथानि तामु सोनामनाय हनै साजाखामो ए दुगार सोनामनाय बि नखं सोनामनाय सि थं सोनामनाय दि नुका सोनामनाय खापांनि किचिं असोंमारिनि साख्लायमुं खोनाफुंनि दामस्निनि बिसिंगनो जोंनो ए बि सि डि बमो ओंनाय साहरबाय जादि जोंनि नाम्बाराव वाट्सएप एबा SMS खलायै 8414859961 साहरफ्रु नरकनि मुं निकुमाबो सि रहरखे बेलायनो हामनाय नों अ पान्दानो जाजाखना हनै खाख्लायो जोंनो मिस कल खलायदि हाखे नों बकप्लाय ओंनै मानवानो जों साकसाकनो बैबाय मंखजाकना मुसुंलायो मैतो खलायजागदानि मुसुंलायो एलेम बाक्सावो काइतनि सामं खलायदि हाके बरगक गोदो मारमै गोथां तंसाक ननो मैतो खलाय तंबायबाना
जाओ चाहती